To guys, taisa haino hai phung kaham jotono no norok bai taisa haino hai malai phika. Phung ai siri siri ko ang tabuk bari o mui kutung khangnani bagwi thang tongo, sikang tabuk ang phan rok khakna grana norok nai tongdi choya kwrwi jodi hinkhe chajak hwnkhe bo like, share, comment khainani tapokdi, chajakya hwnkhe bo naya, mane nai simi phano thangdi kuno kok kwrwi hinkhe. Tini to belai no satung tungkha, hwnkhe ang tabuk iko bari o tabuk phantok rok kisa khakna gana kho. Phung ai siri siri kisa mosdeng chanani muchung rok pai ko mok bai phantok khakna grana nai tongdi. Tabuk hwnkhe ang phantok khak tongo hinwi norok nukho na. Mo busu gwnang hwnwi. Tabuk. Ai, ai, busu hapkha, busu, busu. Tei koyek din intizar khai tongo muikhwtwng chanani bagwi nai. Jotono kajak socha hoi. Bari o thanglaijak tabuk iko bag tag twilaioi bari o. Kaisa norokno ang o agini jaga ni jaga sobai sab kaiko dragon, tabuk dragon kaijak omo kaijaknai tei koyek din ni pore hwnkhe tabuk kaisa bari o thangwi mui kuthung naithok naigra sabgna chakumra bosok bwtwi chanani bagwi ma phaisabkha. Hwnkhe onek din wngkha ba kholjakya hwnkhe tini teisa kholnai. To soi kha hwnwi norok ang phunukgano. Bari o sok paijak norok nukna. Sedino phaimani jaga no jaga. Sedini video norok jodi naithok hwnkhe. To norok kisa sok idea sai manano ang bo jaga sok paijak. To sedini jaga no hai phano ang sedino hwnkhe oroni khakka. Tini hwnkhe ang oroni khaklak. Tini hwnkhe ang tei kaisa jagani khaksinai ta norok nai tongdi. Tini hwnkhe oroni khaksinai. O swkang khai o oroni khago. Tini hwnkhe ang oroni khagwi nagra sinai. To tabuk iko mono ang khagwi nabono. Finally guys, tabuk hwnkhe ang pura jotono kholna harbai khai hi aswk bangkha, tabuk ang twio thang tongo sunani bagwi. Norok nai tongdi ang sunai tabuk bo jaga hwnmani le, o jaga o no sunai twio. Tabuk hwnkhe ang oro twio khe swi grana guys, nai tongdi choya kwrwi, phiya ba onek di borok wngkha tini. Thik ase guys, nai tong sidi. Bari hakchal, chini mo hwnwi hakchal. Hwnkhe norokno phaimang phunukliya ta. Time late rewi tongkha aboni bagwi. Dagi dagi se ma song sinai mo. Iko dalo sui tongra kha. Wai sabano poriskar khe sunai, poriskar khe ko nai tongdi. Sap sapai khe sunai, sap sapai. Mo hwnkhe diboni bagwi sing sinai do. Diboni bata mui. Pura sap sapai khe mo kolok mani. Risi su mangra liya le. Pura poriskar khe suna poriskar. Norok nai tongdi choya kwrwi. Like kaisa khaidi, share kaisa khaidi, comment kaisa khaidi. Tabuk hwnkhe iko twi kutung khai tonwi rijak. Oro tei kisani pore no mui ri rinai. Tabuk hwnkhe nai naidi yango ani wak no ada kisa ri rimani jabra kwlwi kwlwi hwnkhe bobo bisi chajago hamjago amoni bagwi. Tabuk hwnkhe iko mui kutugwi tongkha munani naikha hwnkhe tinini video oro no pairi risinai.